كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Вай Ӏумдатул Ахькам тӀера хьадисаш дуьйцуш дара мархах лаьцна. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, Абу ХӀурайратагара деана, цо элира: بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم, тхо цхьана хенахь, цхьана дийнахьа Делан элча волчохь Ӏаш дара тхойшинна. إذ جاءه رجل, цхьа къонах веара тхуна тӀе, فقال, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, هلكت, хӀаллакьхилла-кх со. قال, Делан элчано элира: ما أهلكك أو ما لك, хьо хӀаллаквинарг хӀун хӀума ду аьлла. قال, оцу стага элира: وقعت على امرأتي, сайн хӀусамнанах кхетта со, وأنا صائم, со марха долуш волуш. وفي رواية, кхечу риваятехь аьлла ду: أصبت أهلي في رمضان, мархи баттахь, мархи бутт хилла-кх цигахь буьйцуш берг, кхечу риваятехь гучудолу-кх, мархи бутт а болуша, хӀусамнанах кхетта со аьлла деана риваят ду. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано элира: هل تجد رقبة تعتقها, лай вуй хьуна хьалхавита? Цо марха духийна, хӀусамнанах кхеттина, цундела лай вуй хьан хьалхавита аьлла Делан элчано. قال, оцу стага элира: لا, вац шен. قال, Делан элчано элира: فهل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ ТӀетӀе ши мархи бутт кхабалур буй хьоьга аьлла. Ай, тахана хӀара бутт дӀаболабелла, юкъара а ца долуьйтуш, цхьа а ши бутт тӀекхаччалц марха кхабар. Цхьа оза марха духийна аьлла, мархи баттахьа, шен лаамехь волуш хӀусамнанах кхетта. قال, цу стага элира: لا, кхабалур бац шега ши мархи бутт. ХӀунда аьлча и стага, хӀокху шархьан, хьадисан шархь деш Ӏелам нах цхьачара аьлла, и стага лазар долуш хилла ву аьлла, хӀусамнанах ца кхетча, Ӏа ца луш лазар хилла ду аьлла боху цо. Цундела ши кхабалур бац аьлла боху цо. ТӀаккха цхьа кхечу риваятехь деана, ша муха кхобу, и мархи бахьана долуш веана вац ша кхуза аьлла. Цхьа бутт ца кхабалуша, ши бутт муха кхобу ша кхин аьлла. Цхьа бутт ца кхабалуш, са а ца тухуделла, хӀусамнанах кхетта ма вай ша, иштта аьлла ду боху цо. Муха аьлла, ши кхабалур бац аьлла боху цо. قال, Делан элчано аьлла: فهل تجد إطعام 60 مسكينا, 60, 60 миска стаг вузвалур вуй хьоьга аьлла. فقال, цу стага элира: لا, вац шега. И кхоъ и кафарат долу, кхоъ и хӀума Делан элчано хьахдича, далур дац шега аьлла цо. قال, тӀаккха, فسكت النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Делан элча дӀа а сецна Ӏийра боху, цхьана жиммал цхьана хенахь. فبينما نحن على ذلك, иза иштта Ӏаш а волуша Делан элча сецна, إذ أتي النبي صلى الله عليه وسلم بعرق فيه تمر. Цхьа тускар деара боху цунна, корзина, цу чохь финикаш йолуш, Делан элчанна сагӀина дӀале аьлла. قال, Делан элчано и тускар деача: أين السائل, и соьга хӀинца хетташ хилларг мичахь ву аьлла боху, тускар деача. قال, оцу стага элира боху: أنا, со ву хьуна аьлла. قال, Делан элчано элира боху: خذ هذا, хьаэца хӀара финикаш, فتصدق به, цаьрца сагӀа лелахь вале аьлла. فقال الرجل, оцу стага элира боху: على أفقر مني, шел къечунна лай ша хӀара аьлла. Дала деза шен шел къечунна аьлла. Я Расулаллах, аьлла. Цу стага аьлла, и хатта а хаьттина: فوالله ما بين لابتيها، يريد الحرتين, окху Мединатехь, Аллахьица дуй бу ша, окху Мединатехьа цхьа а стаг ма вац, أهل بيت أفقر من أهل بيتي, сан хӀусамел къе волуш цхьа а къе стаг ма вац кху Мединатехь аьлла боху цо. فضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى بدت أنيابه. Ткъа Делан элча шен кхелаш гучуйовлуша вийлавелла боху цо иза аьлча. ثم قال, цул тӀаьхьа Делан элчано элира: أطعمه أهلك, хьайн охӀлунна дӀале и далахь сагӀина аьлла. ТӀаккха кху хьадисехь дуьйцуш дерг, И цига деана долу и корзина, и тускара, يسع 15 صاعا, 15 соӀ хиллал доккха хилла боху иза. 15 соӀ. СоӀ хӀун ю? Ахьа шина канах, дуьззина шина канах ахь ялта хьаэцча, дуьззина шина кан, иза цхьа соӀ ю. Иштта шина канах 30 хуьлу-кх и кан далахь, 15 хиллал хилча. Оццул доккха хилла и, цу чохь хурмаш йолуш деана хилла боху иза. ТӀаккха хӀокху хьадисе хьокъехь Ӏелимнех хилла йолу ихтилаф, къовсам хӀун ду хьуна аьлча, يرى عامة العلماء, дукхахболу Ӏелимнах, массо а Ӏелимнах хана, го-кх боху, وجوب الكفارة على من جامع متعمدا, шена лаамехь волуш мархи баттахь хӀусамнанах кхеттана волчунна и каффарат кхуза хьадисехь хьехош долу, уьш важиб ду цунна боху, лаамехь волуш. واختلفوا في الناسي, ткъа уьш ихтилаф, къовсаме бевлла уьш, вицвелла хӀусамнанах кхеттачо дала деза и каффарат я ца деза аьлла. وتقدم أن الصحيح أنه ليس عليه كفارة. ТӀаккха уггар гӀолехь дерг, нийса дерг, виц а велла, мархи бутт буйла диц а делла, хӀусамнанах кхеттачунна каффарат дала ца деза аьлла, гӀолехь дерг и ду. ТӀаккха واختلفوا هل وجوب الكفارة على التخيير أو الترتيب аьлла. ТӀаккха иштта Ӏелимнаха ихтилаф хилла кху хьадисехь. И хӀинца Делан Элчано лай хьалхавитта ши бутт, тӀе-тӀе ши бутт кхаба, ши саьцдерг вузве аьлла долу. Цигахь хьан луург дайша ю хьан хьакъ хержа оцу кхаънехь. Или лай ван ца витталахь, я лай вацахь, ши бутт, тӀаккха иштта порядок ларъян еза цига аьлла, оцуьнгахь ихтилаф хилла Ӏелимнех. ТӀаккха Малика, Ахьмаду хӀун аьлла, إلى أنها على التخيير, харжамехь ду аьлла цигахь дерг. Хьан лаахь ши бутт кхобийла, хьан лаахь ши саьцдерг вузвойла, хьан луург харжиш ю хьан аьлла. Иштта, وذهب الجمهور من العلماء, дукхахболу Ӏелимнах хӀун аьлла, ШафиӀи, Абу Хьанифат, иштта кхидӀа болу Ӏелимнаха, цигахь ега тахйир яц, тартиб ю аьлла. Лай ца витталахь, ши бутт, ши бутт ца кхабалахь, ши саьцдерг аьлла. Обязательно порядок ларъян еза аьлла оцу Ӏелимнаха. ТӀаккха иштта, хӀинца кху кхин а дуккха пайданаш ду, кхин а ихтилафаш ю кху хьадис хьокъехь дуккха йийца. Делахь, أحكام المأخوذة من الحديث, хӀокху хьадисехь хьаоьцуш долу ахькамаш хӀун ду вай аьлча, أن الوطء في نهار رمضان من الفواحش المهلكات. Мархи баттахь шен лаамехь волуш хӀусамнанах кхетар боьха долу, стаг хӀаллаквеш долу къиношах ду аьлла. И цхьа хӀума хьаоьцу вай. ХӀунда аьлча, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أقره على قوله هلكت аьлла. ХӀунда аьлча оцу сахьабичо тӀе а веана, со дакъазваьлла аьлча, Делан Элчано тӀечӀагӀдина иза. Делан Элчано, хӀан-хӀа, иштта ма ала, хьо дакъаза ма ца ваьлла аьлла, иза хьаста ца хьаьстина иза. Делан Элчано тӀечӀагӀдина иза. ХӀунда аьлча и хӀаллаквеш хӀуманашех ду, гучудолу цо, Делан Элчано тӀечӀагӀдина. Иштта шолгӀа, أن الواطئ عمدا يجب عليه الكفارة. Шен лаамехь хӀусамнанах кхетча, цунна каффарат тӀедогӀуш ду. وهي على الترتيب. ТӀаккха иза гӀолехь дерг тартиб ларъяр, порядок ларъян еза боху. Уггар хьалха лай, лай вацахь, ши бутт, юкъа цхьа а марха ца долуьйтуш, ца кхобуш. Иштта ца кхабалойхь, ши саьцдерг вузвар. ТӀаккха иштта кху хьадисехь вай хьаоьцуш болу пайданашех хӀун ду: أن الكفارة لا تسقط مع الإعسار. Хьо къий вара аьлла, и каффарат тӀера догӀуш дац хьуна. Иза душ ду хьуна, муьлххачу хенахь хьайн таро еача, хьайн аьтту хуьлучу тӀекхаба дийш а долуш, я стаг вузван вийш волуш. لأن النبي صلى الله عليه وسلم, хӀунда аьлча Делан Элчано, لم يسقطها عنه بفقره. Оцу стаго шен аьтту бац, шен таро яц аьлча, цунна тӀера дӀа ца дожийна цо иза. وليس في الحديث ما يدل على السقوط. ТӀера долу аьлла, цу хьадисехь вайна гуш хӀума дац боху. Иштта кху хьадисехь пайданашех хӀун ду: جواز التكفير عن الغير ولو من أجنبي. Масалан, хьан уллера стаг и вацахь, Цунна тӀера каффарат дала магар, иза а гучудолу, хӀунда аьлча Делан Элчано оцу стагана тӀера и деллина дела. أن له الأكل منها وإطعامها أهله ما دامت مخرجة من غيره. Масалан, хьуна каффарат тӀедоьжна, хьоьга и дала таро яц хьан, ас хьуна тӀера дӀалуш ду иза. Оцу ас дӀалуш долу каффаратах хьан хьайна а даа йиш ю иза, хьайн доьзална а даа йиш ю. Несмотря и хьоьгара доьжна къа далахь а, хӀунда аьлча Делан Элчано хьайна, хьайн доьзална дӀахьо иза далахь аьлла дела. ТӀаккха ظاهر الحديث, хӀокху хьадисехь тӀехула вай хьовсча, أنه لا فرق في الرقبة بين الكافرة والمؤمنة، وبهذا أخذ الحنفية. والصحيح الذي عليه الجمهور أنه لا بد من إيمانها. ТӀаккха Абу Хьанифата аьлла, кхузахь лай хьалха вита веза бохуш долу цига лай керста а, бусулба а хила йиш йолуш ву аьлла. Делахь а гӀолехь дерг дукха болу Ӏелам нах шайна тӀетовжуш дерг иза ийман диллина лай хила веза боху иза. Иштта, Делан Элча кху хьадисехь хьаоьцу حسن خلق النبي, Делан Элчан хаза гӀиллакх хилар, وكرم الوفادة عليه، فقد جاءه هذا الرجل خائفا وجلا فراح فرحا معه ما يطعم منه أهله. ХӀокху хьадисехь кхин а вай хӀун хьаоьцу пайданаш? Делан Элчан хаза гӀиллакх, иза цо шена тӀевеана волу стаг ларам беш тӀелоцуш хилар, къа даьлла шегара аьлла кхеравелла волуш, АллахӀе туьйсуш волуш, тоба дина волуш стаг тӀевеана хила иза, иштта чӀогӀа кхерам болуш. Делахь дӀавоьдучу хенахь хазахеташ волуш, гӀадвахана волуша, кхин а тӀехула тӀе шега доцуш долу даар дала Делан Элчанна дӀа а вахийтина иза. Иштта кху хьадисехь пайданашех ду-кх: أن من ارتكب معصية لا حد فيها, масалан, стаг къине вужу, шариӀатехь цунна хьадд доцуш хӀоттош, масалан, зина, кхидолу шариӀатехь хьадд ду-кх хӀоттош цунна тӀе дан дезаш таӀзар дуьнен чохь. И таӀзар хӀоттадан дезаш доцуш къа даьлла-кх цу стагигара, ثم جاء تائبا نادما, цул тӀаьхьа тоба дина волуш дохко вуьйлуш ву-кх и цу къинах. فإنه لا يعزر, тӀаккха цунна дов дийр дац, чеха а вийр вац, цунна тӀаьхьа а деттар дац и къа. ХӀунда аьлча Делан Элчано кхузахь иза тоба дина волуш, иза дохко ваьлла волуш, тӀевеана волуш волу дела, цуьнгара даьлларг хӀаллаквеш къинош доллушехь, Делан Элчано иза човха ца вина. هذا والله أعلم، وصلى الله على سيدنا حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.